Ekta yate ase, ekta kiba dikhai dibo de, kunba ke idea. Etu kunba kunba toh yate sabi, pani toh enika step pra ahibo, enika feel kurina pani toh ena rakhibo koile etu ase de. Ketia bi letra nagushi de, etu rusi ase, rusi nohoi, pipe ase etu enika. Aro bahar phale etu ase, Sintex pra enika tani kena etu pra gusai di kena etu pra enika ase. Aro etu la dhakna toh etu ase. Etu full hoise koile toh etu pra enika kurina, left hand pra bishi dikdar ase, rakhibi de. Ami bon kuri dikhai de. Enika. Etia toh bon hoise toh na. Enia kurina enia rakhi dibo. Enia rakhise koile toh yate pani toh enia nachula time te toh enia rakhibo aro chulaise koile toh enia khuli na dhuribo, nachulaile toh enika bon kurina rakhibo etu. Dikhise na khuri chutu ekta enika. Etu pra ketia bi pani toh letra nahe toh. Etu Sintex laga niche te bishi bottom side te letra bishi ase de, hoile bi tai toh pipe toh eman rakhi ase. Etu pra yate etu barish ahina pura letra kuri dise. Sabi, Sintex te bishi letra ase niche te, hoile bi etu pipe toh tate ase, eman rakhi ase etu pra bottom laga letra toh nahe de. Eman he ase.